Ағбандағы экономика, технологиялар паза сервис колледжінде пӱӱл ікінҷізін аймах чоннар ас-тамааның фестивалі ирткен. Аның ӧӧн пӧгіні — мында пирілген пілісті сын киректе хайди тузаланчатханнарын кӧріп аларға. Полған на чонның столы — ол сіліг салылған ас-тамах ла нимес. Ідӧк аалҷыны удурлир кибірлері. Марығда прай сигіс аймах чонның столы сығарылған. Ол санда хакастарның, латыштарның, французтарның, тываларның паза даа пасхазының. Полған на ла пос чонының кип-азаана чазанып, ас-тамаанаң таныстырған, аны хайди тимнелгенін чарыт турған, аның тузазынаңар чоохтаан. Кӧзідімге алып алза, французтарның паза англичаннарның столында чай ізерге кӧрілген тадылығ нимелер кӧп полған. Таджиктарның столында халастаң пасха ізіг ас-тамах таа тимнелтір. Орыстар паза тывалар унаң иткен чиис сығарғаннар. Чапсых полған кӧріп аларға тываларның пос чирінеңер, культуразынаңар суурылған видеокӧзідеен. Аймах чоннарның ас-тамаан чарғыҷылар сигіс пасха кӧрімҷе паалааннар. Иң артых национальная кухня, чахсы тимнеп полчатхан ус паза даа пасхазы. Хакастарның столында хайди даа талған полған. Мындох вареньелерні, мӱнні амзап кӧрер оңдай пирілген. Мин сынап чорба ӱгре хой идерні, так, талған пар, чирім, салат из халбы, аалҷыларға хонған талған. Аймах чоннар ас-тамааның мариинда хакастарның пай столы иң сидік паза кӧп кӱс кирексіпчеткен ас-тамах кӧрімде таныхтатхан. Мындағ фестиваль аймах чоннарның сыххан чииттернің столын теңнестірер оңдай пирді. Таллап алған профессия оларға уғаа тузалығ полчатханын киречіледі.